Tere kõigile kuulajatele! Et mina olen Ingrid Maadvere ja meil on siin täna ka Meeri Silk, kes hiljem saab sõna. Praegu on tal mikrofon veel kinni. Ja see veebiseminar toimub siis koostöös HITSA ja Eesti Haridustehnoloogide Liiduga. Ja juttu tuleb innovatsioonivärkstubadest Eesti koolides. Et selle innovatsioonivärkstuad, selle mõiste autor on Meeri Sild. Nii et ta pärast võib siis öelda ka, et miks ta just sellise vahva sõna välja mõtles. Aga huvi selle vastu, selle teema vastu on päris suur ja selle kohta on meil küsitud. Nii et loodame, et see on võib-olla selline esimene veebiseminar sellel teemal, mis paneb teid mõtlema. Ja me tegelikult ootame ka kõiki teid jagama oma ideid ja mõtteid, et kellel siis kas Makerspace või siis innovatsiooni värkstuba koolis on. Aga kõigepealt siis natukene võib-olla selle mõiste lahti selgitused. No et tavaliselt on niimoodi, et kui räägitakse, et oo, et mis asi on Makerspace või mis asi on innovatsiooni värkstubas, kõik ütlevad, ma ei ole sellest mitte midagi kuulnud. Aga kui siis öelda, et tegemist on ühe kohaga, siis huvilised saavad koguneda, nad saavad jagada ideid ja teadmisi ja vahendeid ja teha erinevaid projekte. Ja reeglina selles toas on siis hästi palju tehnoloogiat. Noh, näiteks 3D printer ei pea olema, mingid arvutid, mingid robotid, laserlõikurid, tööriistad, et oleneb nüüd kõik selle koha profiilist. Ja kuigi meie räägime Makerspace'ist nüüd kooli kontekstis, siis tegelikult on võimalus seda ruumi luua siis igale poole. Ja näiteks kui me räägime sellisest asjast nagu horisoni raport, ma ei tea, kas te olete sellise dokumendiga kokku puutunud, siis HITSA veebiseminaaridel on seda ka tutvustatud. Ma panen teile linki ka siia alla, et horisoni raport siis igal aastal annab välja raporti nii üldhariduses, kõrghariduses, muuseumite puhul ja tema just räägib, et mis siis tehnoloogias on muutumas ja mis on arenemas ja mis on tulemas. Ja juba aastast 2015 on nad oma raportis siis maininud Makerspace'i ja on öelnud, et Makerspace on siis selline tehnoloogia, mis peaks koolidesse jõudma siis kuni aasta jooksul. Et neil on sellised nagu lähemal asuvad tähtajad ja siis sellised kaugemal asuvad asjad. Ja see Makerspace on siis läbi nende raportite kogu aeg seal mainitud olnud. Ja no võt, eks ta mõnes riigis võib-olla on rohkem kohale jõudnud, aga Eestis on nüüd näha just sellel õppeaastal hästi aktiivselt sellist Makerspace'ide avamist koolides ja ma arvan, et see liikumine nagu noh, kogub tuult ja jõud. Aga me tegelikult küsime täna kolm küsimust koolidelt ja need küsimused on siis sellised, et kuidas te seda oma Makerspace'i kasutate, kui teil selline ruum on olemas? Siis mis on hästi selles, millega te olete rahul? Mis on nagu midagi positiivset, mida teised võiksid õppida? Ja mida te siis muudaksite, kui te saaksite selle Makerspace'i nüüd uuesti teha? Ja ma panin ka siia, et võimalusel lisage ka pilt. Ma tegin ühe Padleti. Ja kui te nüüd kuulate mind ja Meerit täna ja mõtlete oma kooli peale ja kui teil tekib mingisuguseid mõtteid ja te tahate neid jagada või siis või tõesti on teil olemas ka pilt oma kooli innovatsiooni värkstoast, siis olete oodatud postitama ja jagama siis neid ideid, et, no, et me saame sealt siis pärast veelgi rohkem inspiratsiooni. Aga sellel veebiseminaril on nüüd niimoodi, et me ei ajanud seda ringi esialgu väga laiaks, vaid võtsime kolm kooli. Tartu Hiie kooli, kus siis suur tänu Mari Tõnissonile, kes aitas meil materjali kokku panna, pildid luua ja siis küsitles õpetajaid. Siis on Tallinna Lilleküla gümnaasium, kelle innovatsiooni märkstuba on siis üks osa Tallinna Haridusameti InnoLab projektist. Et Meeri, sa võid nüüd parandada, kui ma midagi valesti ütlesin, aga ütleme ka Tallinna linn panustab päris palju siis nendesse innovatsiooni värkstubadesse. Ja kolmas kool on Gustav Adolfi gümnaasium, kus on siis see innovatsiooni värkstuba nüüd siis uues Kotsebu koones loodud. Ja me vaatame, räägime nendest Tartu Hiie ja Gustav Adolfi gümnaasiumi värkstoast räägin mina ja Meeri siis räägib
sellest, mis Lilleküla gümnaasiumis toimub. Ja teie olete siis kõik oodatud nii chatis küsima kui ka siis panema üles oma värkstubade pilte ja mõtteid siis selle Padleti peale, mida ma teiega jagasin. Nii et seal plussi peale saate lisades, klõpsates saate kohe sinna panna. Nii, aga hakkame nagu praktiliselt kohe pihta ja alustame siis Tartu Hiie kooliga. Ja mis siis selles koolis toimub? Et tegelikult Mari Tõnisson nüüd ütles, et neil on neid innovatsiooni värkstubasid tegelikult rohkem kui üks. Ja üks on siis selline innovatsiooni värkstuba number üks, mis on põhimõtteliselt robootika klass. Ja siin te näete pilti ka, kus on siis noh, lapsed on laudade taga, siis siin on legod, siis on näete siin, see on mis see FLL-i väljaks siin, siis on riiulite peal terve hulk veel igasuguseid kaste ja karpe. Nii et noh, selline tüüpiline robootika töötuba, kus siis saab robootika tunde teha ja siis ka robootika ringi tööks. Ja ma kujutan ette, et selliseid ruume vist koolides on päris palju või et kui teil on kusagil mõni robootika ring, siis kus see robootika ring toimub? Et kirjutage chatti ka, et kas selleks on mingi eraldi klass või olete ta arvuti klassis või olete üldse tavaklassis, et kuidas see asi teil korraldatud on. Et teatavasti robootika puhul, noh, kui me võtame need FLL-i robotid, legod, siis neil on ju vaja, et neid on vaja veel kusagil hoida ja siis neid osasid on hästi palju ja nii edasi. Ja noh, Robotexi kontekstis ma üldse ei räägi sellepärast, et seal ju enne võistlusi ehitatakse vist ööd ja päevad ja kes see siis koristada viitsib. Nii et kas teil on koolis ka siis robotite jaoks mingisugune eraldi robootika klass või kust te seda teete? Et see oli siis minu esimene küsimus teile. Ja siis on siin ka näha selles klassis, et siin on olemas ka lausa, eks ole, teler üleval ja tihti pannakse igasuguseid tafleid ja asju veel üles, et noh, et selliseid mõtlemise ja kõige muu tegemise koht. Siis Mari ütles, et nende innovatsiooni värkstuba number 2 on arvutiklass. Ja arvutiklass on siis selline klass, kus tavaliselt ju tehakse tööd arvutiga. See on lauaarvutid, mõnel pool siis võib-olla ka sülearvutid, seal tehakse siis kas arvutitunde või käivad siis aineõpetajad tunde andmas. Ja ma kujutan ette, et päris paljudes arvutiklassides vist toimub ka robootikatunde. Et praegu siin teil vastuseid ei ole tulnud, et kus teie oma robootikatunde läbi viite, aga pange see on ma arvan huvitav kõigile lugeda, et kuidas see olukord on lahendatud. Äkki mõni teeb koridoris robootikatunde, miks mitte, eks ole? Ja arvutiklass on siis Tartu Hiie koolis avatud kella 8.15 kuni, vaadake, 20.15. Nii et ikkagi päris pikalt ja seal on võimalik siis tegutseda õpilastel päris kaua. Viiakse selles klassis siis läbi nii informaatikatunde kui ainetunde. See ei tähenda, et kõik need informaatika ja ainetunnid on nüüd seotud siis robootikaga või siis selle makerspace'i tegevustega, et ei ole, et on ka noh, tavalisi küll nad õpivad ka Word ja Excelit ja kõike muud. Ja siis õhtupoolsel ajal on siis vaba aja tegevuseks, et Tartu Hiie koolis on lapsed ka õhtuti pikalt, et siis nad saavad koos juhendajaga seal midagi teha ja näete, et väga mõnusalt on tegelikult tekitatud see olukord, et on seina ääres on arvutid või seal akende ääres. Ja siis arvutiklassi keskele on pandud siis lauad, kus siis on võimalik siis arvutid või robotitega toimetada. Nii, aga nüüd praegu esimesele küsimusele ma vastust ei saanud, et kus teie robotikat teete, kui teie teete. Aga teine küsimus on võib-olla selline, et kui teil on oma koolis arvutiklass, siis millal teil õpilased saavad seda kasutada? Et kas seal on ka mingisugune kindel kellaaeg, noh nii nüüd nagu näiteks Tartu Hiie koolis, et lausa veerand 9 välja. Kas seal on mingi tingimus? Siin on nüüd Mari tingimus on see, et seda üksinda kasutada ei saa, et seal peab olema koos juhendajaga alati, et vaadata, et kõik on korras. Ja võt seda on ka alati huvitav teada, et kuidas on koolid lahendanud olukorra, kus siis on mingisugune ruum, mis on kallis tehnikat täis
ja noh , laste huvi kindlasti on olemas , et seal ruumis toimetada , et mida siis koolid välja on mõelnud või on teil kõik nii , et võtmed on väljaspool ja igaüks , kes tuleb , saab rõõmsalt toimetada . nüüd ma näen , et päris paljud kirjutavad siia vastuseid , nii et küsimus number kaks . Kui teie arvutiklass või selline ruum , kus arvutid on , et kui pikalt on ta avatud õpilastele ? Kuidas nad saavad seal olla , millistel tingimustel ? Sest ma usun , et arvutiklass on olemas igas koolis ja kindlasti siis on võimalik seal informaatika ainetundides olla , aga kuidas on lahendatud siis see pärasttundide olukord ? ja siis on tegelikult Tartu Hiie koolis on ka innovatsioonivärkstuba number 3 ja see on tehnoloogiaklass . ja ma arvan , et see on ka nüüd igas koolis olemas . et see on siis see nõndanimetatud vanasti öeldi poiste tööõpetuse klass . ja siin on Tartu Hiie kooli oma näha , näete , tegelikult siin on olemas ka , seal sees on arvutid , 3D printeri on nemad sinna viinud ja siin on nüüd niimoodi , et seal on võimalik siis olla , kui tehnoloogiaõpetuse õpetaja on seal ja tehnoloogiaõpetuse tundide läbiviimiseks . et sellist tüüpi klassiruumid enamasti on ju sellised , kus noh , lapsi ikka iseseisvalt ei lasta , sest neid masinaid on ikkagi päris palju . Nii , aga nüüd ma näen , et hakkasid tulema juba vastused , et näiteks Kristi kirjutab , et Miina Härma gümnaasiumis siis toimub robootika arvutiklassis ja meil toimus ka ja ka arvutiklassi on 2 ning enamasti on need kõik tundidega täidetud 8 kuni 15:30 ja õhtul siis klassid avatud ei ole . nii et jah , et seesama probleem , millest ma rääkisin , et täiskasvanu juuresolek , et no et kuidas nagu tagada , et kõik on korras . nii et siin on siis üks hea näide selle kohta , et tõesti robootikat on võimalik ka päris edukalt läbi viia tavaarvutiklassis ja ka tavaklassis . nii , aga Tartu IE koolis olid siis need 3 innovatsioonivärkstuba ja nüüd Mari vastas ka nendele küsimustele siis , et mis on hästi ja mida nad muudaksid . et nendel on see süsteem siis juba aastaid . see toimib päris hästi ja Mari on eriti rahul selle üle , et iga huviline saab siis tegutseda ja ruumis on siis alati olemas juhendaja , et keegi , kes saab seda õpilast aidata , öelda , kuidas saab seal tegutseda ja et need ruumid on tavaliselt täis , see eriti õhtuti , sest õpilased teavad , et nad võivad sinna tulla ja see ongi tavaliselt selliste , ütleme , erinevate ruumide puhul üpris tavaline , et kui mingisugune ruum avada ja öelda , et vot , et tulge tegutsege , siis noh , esialgu nagu keegi võib-olla ei tule , aga siis , kui nad juba õpivad ära , et kuidas seda ruumi kasutada või kuidas seal toimetada , et siis hakkavad õpilased siis sinna rohkem tulema . ja mida siis muudaksid , et Mari ütles , et Tartu Hiie koolis on üks halb asi see , et tegelikult need kõik 3 ruumi asuvad üksteisest eraldi ja suhteliselt keeruline on neid kõiki nagu ühe kompleksina hallata . ja noh , nii nagu oligi , et nägite näiteks tehnoloogiaklass , et võib-olla mõnikord on mingit robootika osa vaja seal teha ja siis oleks ju hea , kui need ruumid oleks lähestikku ja noh , ka võib-olla juhendajatel oleks natukene lihtsam , et praegu on 3 eraldi ruumi ja noh , mingi ruum on siis paratamatult lukus , sest et igal pool ei jõua keegi valvata . ja siis Mari ütleb , et see , kui need oleks need lähestikku , see selline kompleks , siis see võimaldaks õpilasse kodus elavatel õpilastel ka õhtuti sinna tulla ja saada ligi siis kõikidele vahenditele . et noh , need on enamasti , nad ongi siis sellisel viisil , et kuidas see kool ehituslikult välja näeb , et kuhu need ruumid teha saab ja mismoodi see peaks välja nägema . nii , aga jõuame nüüd Tallinna Lilleküla gümnaasiumisse . mina panen oma mikrofoni kohe kinni ja sõna saab siis Meeri Sild , kes räägib , kuidas nendel on päris uus ja uhke koht , on nii ? tere , kas ma olen kuulda ? ja , oled kuulda . väga hea . Räägiksin kõigepealt paar sõna sellest innovatsioonivärkstoa terminist . et kui ma mõtlesin selle makerspace'i peale , siis minu vaimusilmas oli see selline ruum , et ei ole mitte ainult innovatsioon , vaid on ka sellist käelist tegevust .
ja sealt selle käelise tegevuse poolt tuli see sõna värkstuba ja innovatsioon tuli kõik kogu selle muu tegevuse pealt. Aga räägin siis natukene meie kooli olukorras, kuidas meil oli ja mis meil siis nüüd on. Nii, vaatan, kas mu kaamera läheb ka käima, läks. No, nimetan neid nõnda nimetatud värkstoa ajutisteks lahendusteks. Et mis meil oli? Nagu te teate, suured koolid on alati ruumipuuduses ja kui ma hakkasin otsima võimalust, et kuidas sellist innovatsiooniruumi leida, siis ma leidsin keldrikorruselt selle väikese innovatsioonitoa. Seadsin selle sisse, aga no, sinna ma sain tuua siis hariduslikud robotid ja sellise väikese nurgakese koos 3D printeritega, kus tegutseda. Aga kõik muu oli meil mööda maja laiali. Nimekirjast näete, et osad olid keemia tagaruumis, sest keemia klassis ühel päeval toimus robootika. Siis Lego viidu vahendid olid füüsika tagaruumis. Arvuti klassi kasutati, siis mina oma kui inglise keele aine klassis, seal olid mul osad asjad. Ning tegelikult puudus ülevaade sellest, kus miski on ja soovijatel ei olnud tegelikult võimalust väga palju kasutada, sest no ei lähe ju keemia tunni ajal seal tagaruumist roboteid ehitama ega ka sinna füüsika tagaruumist need roboteid võtma. Et olidki ikka rohkem niimoodi tunni kasutamiseks ja siis neid hariduslikke roboteid sai siis seal innovatsiooniruumis natukene näppida. Aga mis siis edasi sai? Nüüd meie lapsed nimetasid selle ruumi nutilaboriks ja meie aktsepteerisime seda nime, sest nemad selle ju lõid. Aga üheks tõukeks sai see, et haridusamet tegi pakkumise, et luua meie kooli MakeBlock Makerspace Labor. Ja hakkasime siis uue pilguga jälle ringi vaatama ja ausalt öeldes ruumi lahenduselt on meil üks ainuke ringi vaatamise koht ja see on keldrikorrus. Ja vaatasime siis ringi ja koos direktoriga leidsime, et seal samas keldrikorrusel on ka ruum pikapäevarühma jaoks, kes seda väga aktiivselt ei kasuta, seda ruumi. Ja mis seal tehti, tõstsime siis natukene ringi, tegime ümber korraldusi ja leidsimegi siis võimaluse sealt kaks ruumi tegelikult, mis on oma vahel eraldatud vaheuksega ja otsustasime, et see ruum peaks meile sobima. Katusel oleks muidugi ka tore minna, Ingrid, aga no vihma sajab kaela. Aga kes teab, võibolla ükskord laieneme sinna ka. Ja siis järgmine probleem oli see, et need kaks ruumi nägid sellised no, natukene haledad välja ja seinad olid sellised kollakad ja natuke kujundust oli vaja ja tundsin ka ise, et minu jõud hakkab vaikselt nagu mitte üle käima nendest ruumidest. Siis tuli selline hea mõte, et võt räägin kaks õpetajat ära, et las nemad võtavad enda katta seal nagu praktilise uurimistöö teemana 11. klassis. Ja nemad olidki kohe rõõmsalt nõus, kunstiõpetaja ja psühholoog, kes huvitub värvimisest ja värvimistöödest. Ja saidki pakutud õpilastele ja kolm õpilast võtsid kohe nagu selles kinni, et jah, nemad on nõus kiiresti selle ruumi ära tegema. Ja kui me seda ruumi siis hakkasime planeerima, siis tegelikult tegid õpilased päris suure eeltöö ära. Et kõigepealt me vaatasime, et millised vajadused meil üldse on, missuguseid paigutusi meil on vaja, kuhu mida on vaja paigutada. Siis küsisid õpetajate käes, mida õpetajad soovivad, tegid intervjuusid, lugesid erinevaid uuringuid, käisime külas siin ja seal vaatamas näiteks HITSAS seda innovatsiooniruumi.
ja tegelikult oli nende poolt väga-väga suur pühendumus. Ruum oli natuke raske, madal on see lagi, aknaid ei ole, aga lahenduse nad siin leidsid, et meil on nagu kaks erinevat tuba, üks tuba on sellise pika lauaga, ühise töölauaga, teine on selliste ümmarguste laudadega, kummastagi ruumi mahub 13 õpilast, nii et tegelikult, ja natuke lisakohti on ka, nii et tegelikult saab terve klassiga koos tööd teha. Ja siin nad siis otsisidki erinevaid lahendusi, et siin on siis selle pildi peal on näha selline, me kutsume seda Lego ruumiks, siin on meil EV3 ja Lego robotid ja seinte peal on siis igale sellisele väikesele töörühmale on tahvel, just tahvli värviga värvitud ja seal ümber on veel magnet värviga värvitud ala, kus pea saab siis jooniseid peale teha, nii et see on mõeldud iga rühma selliseks noh, ajutööks. Kui nemad siis toimetavad, siis nemad saavad sinna märkmeid teha. Ja magnetvärviga oleme praegu rahul küll, et me väga palju seda ei kasutanud, aga me saame ikkagi kinnitada need vajalikud joonised sinna seinale, et noh, laua peal polegi ruumi, kui me ehitame. Ja siin selles ruumis on meil natukene madalamad lauad, aga kui me vaatame nüüd siia teise ruumi, siis teises ruumis on meil kõrgem laud ja arvestades just seda, et õppijad töötavad erinevalt, me oleme tähele pannud ja nemad ise ka, kuna nemad ise ka käisid robootikatunnis, et neile meeldib pigem töötada püsti. Ja see laud ongi sellise kõrgusega, kus saab püsti seistes tööd teha ja kui vaja, siis selle kõrgema tabureti peal istuda, valisime just taburetid, mitte toolid, sest tabureti annab ilusti laua alla eest ära lükata. On hästi mugav olla ja siis ka see 3D printerite laud, et see on ka sellise kõrgendusega, et siis ei pea kummardama ja kükitama seal, kui vaatad, kuidas printimistöö läheb, vaid sa saad rahulikult püsti seista. Nii, nüüd joonised sellel laual. See on tegelikult matt. See on makeblocki matt. Ja see meil kogu aeg laua peal ei ole, et sellisel hetkel nad praegu lihtsalt katsetasid need roboteid ja sellepärast on see matt seal laua peal. Ja seal tagaseinas nüüd ongi meie see makeblock labor. Selle jaoks me tellisime laomaailmast sellised metallriiulid, sest Makeblock labori üks iseloomulike jooni on see, et sa ei saagi võtta, et ma võtan ühe kasti ja hakkan ehitama, vaid kõik komponentid on laiali erinevates kastides, kus on ehitusblokid eraldi ja mootorid eraldi ja rattad eraldi ja tuleb lihtsalt valida vajalikud asjad ise ehitama hakata, et seal sellised valmis asju ees ei ole. Ja kuna nad ise selle tegid, siis nemad tegid täpselt niimoodi, nagu nemad arvasid, et nemad tahaksid õppida. See oli laste töö. Ja nüüd Ingrid küsib ka, et kuidas kontrollida, et kõik tükid pärast alles on. No nende tükkidega on niimoodi, et eks ikka alguses, kui me neid kasutama hakkasime, sain nagu kohe selgeks tehtud, et kui sa midagi võtad, ja sul ei ole seda vaja, sest tegelikult on seal päris palju ka selliseid poolikuid töid, et ei ole niimoodi, et ta tuleb ja natukene ehitab, vaid ehitab, siis tuleb järgmine kord jälle ja võhtu poole tuleb jälle. Siis tuleb see tükk panna täpselt õigese kohta tagasi, et iga karbi peal on niisugune joonis, kus mis tükk asetseb ja kui palju neid on. Ja nad ise jälgivad päris hästi, et ma täna just käisin laboris vaatamas, et kuidas olukord on ja nad on olnud hoolikad, et mul natukene on seal vaja, et kui koolivaha kalgab, siis ma vaatan üle ja paari kasti natukene parandan, aga muidu saavad hakkama. Nii. Ja kuidas me siis kasutame? No, seal käivad nüüd meie kõik programmeerimise ja robootikatunnid, kõik ringitunnid
no nüüd siit mõttemulli peale, siin on üks pirn, eks ju. See on ka tahvel jälle, seal seina peal. Ja meil on siis selline nurk, ka selline, kus nad saavad natukene niimoodi lepada ja mõelda ja arutada. Ja käivad esimesest kuni 12. klassini, nii palju kui nagu tunde on. Kõikides klassides ju neid tunde ei ole. Siis on mul üks tore digiklubi, kes ka eelnevas selles robootik värkstoas käis mul kohal, et meie nendega katsetame erinevaid asju ja siis nemad käivad selles ruumis koos. Siis natukene on meil ka nüüd ainetunde hakanud sinna ruumi ilusti tulema. Et alustasin sellest, et valmistasin ise mõned ainetunnid ette, näiteks meikidega loodusõpetuse tunni algklassidele ja siis kutsusin algklasside õpetajad ja mängisin need tunnid nendega läbi, proovisime, kuidas need välja tulid ja siis kutsusin, et aga tulge nüüd oma lastega ka ja hakkasid ridurada pidi tulema ja lasted, see on nii tore vaadata, et see ruum on nii lastepärane, et alguses me seal koguneme suure laua ümber, räägime ülesanded ära ja räägime, mida me tunnis hakkame tegema, siis võtavad oma vahendid, jagunevad rühmadeks sinna väiksemate laudade ümber ja töö käibki. Siis on meil selline nokitsemise ruum. No, nokitsemise ruumiga on praegu niimoodi, et kuna minul ei ole aega seal all kogu aeg olla ja meil ei ole ka inimest, kes seal juures saaks olla, siis me usaldame neid nooremaid õpilasi, kes käivad meil ringides, et need ringilapsed teavad, kuidas seal toimetada. Ja siis keset päeva käivad gümnaasiumilapsed ikka võtid küsimus, et mulle robot pooleli, ma tahaks natukene seal nokitseda, ma tahaks veel katsetada, ma tahaks veel proovida midagi ehitada, et nemad käivad niimoodi ilusti seal omaette toimetamas, et nende juures ma ise ei olegi, et saan neid väga hästi usaldada, ma tean, et ruum jääb korda. Ja nüüd kevadel, kus väike sirab sisse aknast, aga klassi tegevusi on, siis on nüüd leitud, et see on üks väga tore filmi hommiku koht. Kuna meil on seal ka suur ekraan, puututundlik ekraan, kus arvutiga ühendatud, et siis nemad käivad seal, toovad veel kõrvalt ruumidest neid kotttoole lisaks ja siis vaatavad rõõmsalt koos filme. Ja ma usun, et need võimalusi tekib üha rohkem ja rohkem juurde ja mida aktiivsemalt see kasutusel on, seda toredam on. Mis meil siis natukene mitte nii hästi ei ole, no üks asi on see, et aknaid oleks tahtnud. Aknaid ei ole ruumil, aga sellest pole hullu, ka need tahlid natukene ilmestavad, et tundub nagu, et oleksid. Ja natuke oli meil probleemi ventilatsiooniga, et kippus õhku väheks jääma, aga nüüd saime ka ventilatsioonikorda, nüüd seal uhiseb nii mis pole ja õhku on. Ja samas on seal ees, kui sealt esimesel pildilt, siit avamise pildilt oli näha, on meil siin tagasi näete, mina tegelikult siin päris lai koridor ka. See on garderoobi esine koridor, mis on tundide ajal täiesti tühi. Ja need roboteid saab uristada ka seal, põrandal saab matte sinna panna ja asetada nii, et tegelikult saime päris toreda ruumi ja rõhutan ikka veel ükskord, mis on minu jaoks kõige tähtsam, see on õpilaste enda tehtud. Nad nägid sellega palju vaeva, nad rakendasid oma ideed ellu, nad terve kooli vaheaja värvisid neid seinu valgeks, et saaks ühtlaseks ja ilusaks, et saaks sinna peale hakata kujundust tegema. Nad nägid vaeva kujundusega, ma lähen siit veel korra natuke tagasi, et näete, et ka terve see sein on meil kujundatud nii, et kõik, kes mööda lähevad, näevad juba, et siin toimub midagi põnevat. Ja tõesti hoiavad ise, täiesti kohe tõesti hoiavad ja on uhkad selle üle, et selline ruum on meil olemas. Ma ei tea, te võite nüüd esitada küsimusi, kui teil on, aga
hetkel rohkem ma ei oskagi öelda. Annan Ingridile üle jutu. Nii, väga põnev. Mina, Meeri, muudkui küsisin sinu käest siin vahepeal ja sa vastasid väga hästi ära, et just need samad valupunktid, et mis siis nagu erinevates kohtades tekivad. Ja jooksvalt võite ka, et kui teil mõni küsimus tekib nüüd äkki, et, no, et siis küsige, et Meeri on meiega siin webiseminari lõpuni täiesti olemas ja ta saab vastata. Nii, aga nüüd siis jõuame Gustav Adolfi gümnaasiumisse ja tegelikult siis uude Kotsebu hoonesse. Ma ei tea, kui paljud teid seal juba külas on käinud, et paljud koolid on meid vaatamas käinud sellepärast, et kui meil oli vanas majas, oli täpselt see sama häda, millest Meeri rääkis, ruumi puudus. Me olime katusel, keldrisse ei läinud, seal on meil söökla ja siis meie laienesime mõnes mõttes siis koridori. Et meie tegime endale koridorist veel lisa arvutiklassi ja siis võtsime raamatukogu ära, nii et raamatukogu meil ei olnud, seal oli arvutiklass ja robootikaklass. Nii et, no, et see pidev ruumipuudus kummitas samamoodi. Aga nüüd seda uut Kotsebu hoonet planeerides, mis siis on niimoodi, et meil on siis koolil kaks erinevat hoonet. Esimesest kuuenda klassini on nad seal Kotsebu hoones ja siis 7.–12. nii on siis vanas majas või peamajas, nagu meie seda kutsume. Siis seal me saime väga palju kaasa rääkida. Ja ma panin siia väikse plaani ka, et meil nagu üks asi, mis nagu tõsiselt vedas, oli see, me asume viiendal korrusel ja me saime kõik need ruumid siis mõnes mõttes nagu kokku. Et ma panen siia kohe natukene, näitan teile ka, et mis asjad ja kuidas me siis tegime. Et tegelikult see foto, mida te siin vaatate, et see on nüüd tehtud võt, nii, vaatan, kas ma saan. Võt selle nurga pealt siit. Et põhimõtteliselt on siis niimoodi, et esimene ruum kohe, mis siit klaaside tagant paistab. Et see ongi meie makerspace või siis ka robootikaklass, et kuidas me seda siis kutsuda tahame. Ja tal ei ole siis tegelikult uksi. Et võt see osa siin, mis tundub nagu on sein, siin tegelikult on selline klaassein, aga noh, ütleme, et teda saab kokku lappida ja siis on ta nagu ühenduses koridoriga, et, no, et seda ruumi siis natukene suurendada. Ja selles ruumis on ümmargused lauad ja siis pärast ma näitan, mis muud asjad ka siin taga on kapid, kus kõik on robotid. Ja siis te näete, et siit läheb üles üks trepp ja see trepp läheb nüüd siia üles, kus te näete ka, et on kott toolid siin. Ja see osa on meil siis see nõnda nimetatud virtuaalreaalsuse klassiruum. Et mõnes mõttes me kasutame seda ka natuke makerspace'i osana, sest ka seal on võimalik siis, seal on nagu mööblit ei ole, on ainult kott toolid ja laes on need HTC Vive seadmed, nii et seal on võimalik siis robotitega ka maas olla. Nii, nüüd see väike uks siin on siis stuudio, salvestustuudio, helikindel ruum, sest tegelikult on meil kõik avatud. Meil on veel niimoodi, et see viies korrus on nagu loovuse korrus, nii et siin vasakul pool toimuvad siis kogu aeg need, no, ma proovisin teile nüüd siia noodid joonistada, toimuvad muusikatunnid ja paremal pool, siis võt siin täiesti taga, siin toimuvad siis kunstitunnid. Nii et me oleme kogu aeg selle lärmi hulgas siis. Ja nüüd siin esimesel korrusel veel siis see oli salvestusruum ja tegelikult selle VR-klassi alla jääb arvutiklass, nii et võt, siit läheb üks uks, veel võt, siin on siis arvutiklass. No selline traditsiooniline, et seina ääres arvutid, seal nüüd robootikat ja meisterdamist me nagu palju ei tee. Ja mis nüüd selle ruumilahenduse juures veel on tore, siis võt, siia, kuhu ma olen kirjutanud selle IT, võt, siin on nüüd näha ka klaasaken, võt, see on siis IT-ruum. Siis töötan mina ja töötab ka siis IT tugiisik ja see tähendab, et meil on aknad on klaasist, me näeme mõlemale poole, me näeme seda robootikaruumi, me näeme arvutiklassi ja me näeme ka salvestustuudiot. Nii et mis siis, et meil selles majas ükski klassi uks, välja arvatud salvestustuudio uks lukku ei käi, siis meil on nagu pilk peal. Ja tegelikult maja on avatud siis 8 hommikul kuni 9 õhtul
ja sellel ajal siis saavad nii arvutiklassi kui ka siis seda robootikaklassi või makerspace'i kasutada kõik huvilised. Ja tegelikult siis, no näiteks mina ka, et täna oli veebiseminar, ma tulin kusagil 4:30 koolist ära, siis arvutiklassi jäi üks tüdruk, kes tegi parasjagu seal ühte oma esitlust ja ma ütlesingi talle, et noh, et nüüd saad ise hakkama, et mina lähen ära. Et mis meil muidugi ka on hea, siis tegelikult meil on valvelauas on kaamerad ja koridoride peal on ka kaamerad, nii et noh, et kes nagu koridorides, kui midagi juhtuks või midagi oleks, et siis oleks võimalik seda ka jälgida. Ja praegusel hetkel me oleme selle lahendusega päris rahul. Üks asi on, millega ma natukene rahul ei ole, siis tegelikult ka arvutiklass, me tahtsime nii, et salvestustuudio oleks hermeetiline ja ka arvutiklass oleks nii, et sealt midagi läbi ei kostaks. Aga võt see ala, mis siin on, see on tegelikult õhk ja see tähendab, oh, nüüd ma tõmbasin arvutiklassi maha, kõik, mis toimub kunstiklassis ja kõik, mis toimub makerspaces, on kuulda. Ja kui alguses see tundus, et oi, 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 kuidas me üldse niimoodi tööle saame hakata, siis tegelikult vastupidi, see on pannud meid hoopis arvestama üksteisega, et seal ei saa kõva häälega midagi seletada ja teha, vaid seal peab olema siis selles mõttes vaikus, et oleks mõnus olla. Ja Meeri, võib-olla sa paned selle ühe oma kooli õpetajate lemmik linki, mäletad, mis mingisugune oli mingi keskkond, kus sai panna igasuguseid erinevaid neid märke, et nüüd olete kõik vaiksed ja foori põlema ja nii edasi. Mäletad sa seda, et sa näitasid mulle, et meil just kunstiõpetaja hakkas seda kasutama ja ta oli nagu nii vaimustuses, sellepärast, et see on siis selline õpetaja loodud väga lihtne veebikeskkond, mis võimaldab siis klassi hallata ja mis on tehtud nagu siis õpetaja töölaud või õpetaja desktop. Et Meeri paneb teile kohe lingi, siis te saate vaadata. Nii et selline mõnes mõttes ruumi hästi noh, mitmekülgne ära kasutamine. Aha, nii Meeri panigi. Nüüd ma arvan, nüüd te sinna uputa, sest kui see ei olnud teie lemmikvahend, siis sellest saab teie lemmikvahend. Et proovige, katsetage, tehke lahti. Ja see on siis nagu selline üks kompleks, kuhu siis õpilased saavad tulla. Nii, aga ma näitan teile natuke siis pilte veel juurde, et see siin konkreetselt on siis nüüd siis pealt vaates, seal trepi pealt pildistatud siis see sama makerspace. Te näete, et on ümmargused lauad, siin parasjagu nad teevad midagi stroobiidega ja siis on siin ka kaks kappi, ühes on sülearvutid, teises on iPadid ja siis on nurgas on veel ka 3D, kaks 3D printerid. Nii et sellisel viisil siis on see ruum nagu praegu kasutuses. Seal peaks olema ka üks digitahvel, et me saaks seinale näidata, aga praegu seda ei ole, et see tulevikus sinna nähtavasti tuleb. Ja siis see klaas, mis ma näitsin teile, et on nagu klaas sein, mis tegelikult ust ei moodusta, siis seda me oleme hakanud nagu kasutama mõnes mõttes stendi asemel. Et kui Meeril oli nüüd väga, väga nupukalt tehtud need magnetvärvidega värvitud seinad, kuhu sai kirjutada, siis meil neid ei ole, kuigi me ka tahtsime, siis meie oleme hakanud nüüd kasutama seda oma klaasseina igasuguse info edastamiseks. Siin on praegu nüüd foto pealt näha, Sander Paenurme tehtud foto, üks IT-õpilane meil on näha, et on, meil olid diginädalad just ja siin on siis näha töötoad, kuhu siis õpilasi parasjagu oodatakse. Nii et, no, et sinna me saame siis sellist reklaami panna igasuguseid. Minu idee on hakata aga võib-olla selle abil natukene siis õpilasi harima ja koolitama, et igasuguseid põnevaid asju sinna teha. Ja kuidas me kasutame siis seda makerspace'i või robootika ruumi? Et praegusel hetkel on see, et meil mahub sinna, noh, ütleme, üks väiksem klass mahub ka, aga rohkem teda saab kasutada rühmaude tunnina. Aga miks mitte võib ka tulla täisklassiga, näiteks noh, ajalõpetaja on käinud, nad võtavad laptopid ja osad lähevad siis näiteks sinna virtuaalreaalsuse klassiruumi. Või kuna ka koridoris on terve hulk igasuguseid tumbasid ja istumisorvasid, siis me nagu laiendame ära, et noh, et mõnes mõttes terve see korrus on klassiruum ja muide. Nüüd läks ilm, läks just halvaks ja hakkas nagu külmaks minema. Meil on kohe siin ka katus. Nii et me oleme ka saanud otse minna katusele ja ka katusel on robotitega tegutsetud. Nii et meil on siis katuseklassid ka, et kui vihma sajab ja külm on, siis ei saa kasutada, aga kui päike paistab, siis on nagu imetore sinna minna. Nii et suuruse mõttes ta sobib jah eelkõige rühmatööks. Siis on meil päris palju erinevaid robootika programmeerimise ja multimeedia ringe koolis, et mis siis toimuvad koolituskeskuse kaudu ja kus siis käiakse kas siis enne tunde,
pisikestel algavad meil teisest tunnist algab kool või siis peale tunde ja siis ehitatakse nende robotitega. Ja ma panin siia ka siis erinevad IT-õpilaste tegevused, et meil on koolis siis selline süsteem, see on juba teist aastat, sellel aastal on asi nüüd läinud paremini, on meil siis IT-õpilased. See tähendab, et igast klassist, alates siis neljandatest klassidest, on meil välja valitud või ütleme selle põhjal, kes ise tahab, on siis IT-õpilased, kelle ülesanne on abistada õpetajat tundide ajal, kui õpetajal tekivad probleemid või siis teine ülesanne on siis võimalikult targaks saada. Et me teeme neile hästi palju koolitusi ja näiteks sellel aastal kõik Otsebu maja IT-õpilased said robootika koolitused. Nii et kõik robotid, mis meil kapis olid, me koolitasime ära, õpetasime neile ära ja nemad siis ise käisid oma vabast ajast neid roboteid uurimas ja nad tegid ka väiksematele töötubasid. Et see töötuba, mis te siin all näete, see Stroobis töötuba, siin tegelikult õpetaja on hoopis, ma tõmban talle ringi ümber, on Walter. Et ta on siis viienda klassi IT-õpilane, kes siis õpetab lastele nende stroobidega siis igasuguste, no ma ei tea, mis nad seal iganes ehitavad, igasuguseid putukaid ja muid asju. Ja lisaks sellele on see ruum ka suhteliselt populaarne vabade tegevuste osas, et mõnikord mõni õpilane tuleb sinna lihtsalt õppima. Ütleb, kas ma tohin? Mõni õpilane tuleb, ütleb nii mulle, et oi, et see oli nii tore robot, kas ma tohin teda uurida ja proovida ja katsuda? Ja siis ma annan talle ka selle roboti. Et meil on see ruum lahti, aga meil on kapid lukus. Et, ja meil on siis selline kokkuleppe. Kappides tohivad asju võtta ainult IT-õpilased. Nii arvuteid, nii iPade, kui ka siis roboteid. Ja see virtuaalreaalsuse klassiruum, mis meil üleval on ja kus on ka kallid seadmed, sinna ilma õpetajata tohivad minna IT-õpilased. Ja kuna meil on broneerimissüsteem, mille kaudu siis näiteks, et kui ma tahan virtuaalreaalsuse klassi kasutada, siis broneerimissüsteemist on näha, kes viimati on kasutanud. Ja kui on midagi halvasti, siis on kaks nädalat siis keeld, selle virtuaalreaalsuse klassi kasutamise keeld. Ja pärast seda on kõik asjad kohe päris korras. Aga noh, robotitega juhtub ikka nii, et minul vist ei ole nii tublid õpilased kui Meeril, et mul ikka teinekord on robotid valedes kottides ja valedes kohtades. Ja ükskord oli üks Spero hoopis seal laadimiskapi all ja siis ma ajan neid jälle taga ja loen üle. Ja et tegelikult selle robootika puhul ja nende klasside puhul, ma arvan, et Meeri ka nagu mainis selle ära, et ta ei jõua sinna alla kogu aeg, et tuleb ka mõelda selle peale, et kes nagu kontrollib, et kui seal ei ole nii, et keegi aegalt vaatab üle, ma ei tea, kui tihti Meeri sa käid seal need klotse üle lugemas, et siis asjad kipuvad nagu, noh, õpilased märkavad, et oi, et aga keegi päriselt siin ju nagu ei vaata ja ei uurigi neid asju ja kipuvad need asjad natukene siis laiali minema. Et ma ei taha öelda, et kuhugi kaduma, aga pigem on enamik asju, mis minul on olnud lihtsalt vales kapis, vales kastis, vales kohas ja no siis käid ja uurid. Aga no võt näed, Meri ütleb ka, et iga päev käin vaatamas ja mina ka näiteks kui õhtul ära lähen, vaatan, et kõik on kapides, hommikul lähen, kui näen, et midagi on seal välja jäänud, siis kontrollin ja kuna meil on need IT-õpilased, siis teate, kus tegijaid, seal nägijaid. Alati keegi teab, kes käis, kes tuli, kes pani nii, et, no, et selles mõttes on see ka hea. Nii, mis on siis hästi? Nii nagu ma ütlesin, et see avatus on tore. See tähendab, et kui keegi mööda kõnnib, siis ta alati näeb. Õpilased on hästi nähtavad tänu sellele klaasile, et nad ei saa kuhugi pugeda peitu või midagi sellist teha. Siis meil on nendes kappides on päris palju, palju erinevaid roboteid. Ja kui Meeril on niimoodi, et ma ei teagi, teil on nüüd legod ja siis on teil need maker blokid ja see terve see studio, eks kõik need klotsidega, siis ma tean tegelikult, teil on neid mekisid ja kõike muid ja haridusrobotid samamoodi. Ja. Et kuidas meil siis nagu nende uuendamine käib, et kuidas neid roboteid, no üks asi, kuidas neid saada, ma ei tea, kui paljud teist esitasid Hitsaale taotlusvooru taotluse uute robotite saamiseks, siis on ka ju Tallinna linn on näiteks Tallinnas jaganud roboteid ja meie oleme mõnikord kasutanud seda varianti, et kui keegi välismaalane meile külla tahab tulla, siis me ütleme, et kas nad ei tahaks meile robotid kinkida, et igasugustel erinevatel viisidel. Ja me alustame tavaliselt sellest, et kui mõni uus robot tuleb, mille vastu meil huvi on, siis me teeme nii, et seda on meil paar tükki, noh üks või kaks või kolm. Ja siis me vaatame nagu laste pealt, et kuidas need robotid neile meeldivad,
kuidas neid saaks kasutada ja vastavalt sellele siis tellime , noh , otsustame , et kui palju meil võiks olla , et kas võiks klassikomplekt olla . et praegu näiteks niimoodi , et me saame nagu klassiga kasutada , on meil osokotte , neid on siis niimoodi , et paari peale jätkub neid on kusagil siis noh , 20 . meikisid on kümmekond , mida siis saab ka klassiga projektidena teha ja Edisone on ka üks selline kümmekond , aga teisi roboteid on nüüd natukene vähem , et me pigem siis katsetame ja uurime . ja ringitundides ei ole see nagu nii suur probleem , sest saabki teha nii , et õpilased teevad erinevaid asju , selliseid robotite challenge eid mõnes mõttes  ja siis on see vastutus on see , et meil on see IT-õpilaste vastutus koolis , see on päris palju muutnud , et ta on päris keeruline ja päris aeganõudev , et meil on koolis 1200 õpilast ja kusagil noh , ütleme 80 IT-õpilast ja kõigi nendega nagu suhelda ja teha neile koolitusi ja rääkida sellest , et see on väga-väga suur töö , et ma arvan , et ma olengi sellel aastal palju rohkem koolitanud õpilasi kui õpetajaid , siis samas jälle et ta annab õpilastele võib-olla , kes isegi mõnes mõttes ainealaselt ei olegi nii tugevad , annab võimaluse teha midagi põnevat ja midagi teistmoodi ja nad tunnevad ennast väga hästi , et nende kasutada on tegelikult kõik see tehnika ja nad teavad , kuidas see toimib ja nad saavad nagu abiks olla , nii et see on meil hästi . Mida me muudaksime , kui me saaksime ? nii nagu ma juba ütlesin , et tegelikult see makerspace oleks võinud olla ikkagi suurem  sest et kui midagi ehitada ja kõik asjad on laiali , siis nagu alati seda pinda jääb liiga väheks , eks ole , kuhu ma panen , et siin on nüüd näha nurga peal veel üks pilt siis makerspace'ist , kus on näha , et seal on ka üks siis selline ristküliku kujuline laud ja siis on seal nurgas näha kaks 3D printerit , et need on siis ka siin . ja siis praegusel hetkel siin need dash'id laevad , et ja siis oleks tahtnud rohkem kappe , et vot siin on nüüd näha , et kapid on meil siis sellisel viisil , et nad kipuvad suhteliselt sassi minema , roboteid me hoiame sellistes plastmassist läbipaistvates karpides , et oleks hea näha . siin see male asjad , need ei ole minu sassi aetud , see on meil maleringid on ka seal ja vot siis siin üleval on nüüd näha natukene see koht , et meil on siis kapid niimoodi , et iga kapi peale on kirjutatud , et millised robotid seal kapis on . ja siis on meil selline võtmetesüsteem , et kus siis , et noh , et punase otsaga võti , et siis see avab selle kapi ja see avab teise kapi , et noh , et mõtlesime , et võiks midagi 3D printida veel , aga pole jõudnud . ja just Meeri , tegelikult see on hästi suur probleem , et isegi kui panna nüüd kapp neid roboteid täis , need pooleliolevad robotid , et kes on nendel Lego võistlustel käinud , siis need võiksid ikkagi olla kusagil kapis , et meil näiteks noh , kui nad riiuli peale jäävad , siis mitte keegi ei garanteeri seda , et keegi mõnda osa sealt või noh , lihtsalt laps lihtsalt natuke mängib ja midagi läheb paigast ära või osa on valesse kohta tõstetud , nii et kuna meil on see avatud ruum , siis me tegelikult vajame selliseid kappe , kuhu on võimalik ka siis turvaliselt neid asju kinni panna , nii et see kapi vajadus on  ja siis mulle väga meeldis see , mida Meeri ütles , et tegelikult see meisterdamine on hästi oluline , et rohkem võiks olla meisterdamist . me tegime ka ühe kapi sellise , kus on liimipüstolid ja jäätisepulgad ja igasugused sellised asjad . et siis selles me ei ole seal nagu väga palju projekte teinud , et üks õpetaja tahtis ühte silla projekti teha , aga ta ei jõudnud , et tahaks nagu rohkem tuua robootikasse ka meisterdamist , aga samas me muide tegime ühte koridori endal kunstinurga . et lugesin ühte raamatut , kus siis ühes innovaatilises koolis kirjeldati , et nende koolis kõige populaarsem nurk on kunstinurk , et nad panid lihtsalt ühte koridori , laua , paberid ja pliiatsid ja ütlesid lastele , et siin te võite joonistada ja lapsed meeletult käisid seal joonistamas  nii et noh , et meil on ka selline kunstinurk , et võib-olla seal isegi nad meisterdavad siis rohkem , et joonistavad ja liimivad ja kleebivad ja kunstiklassis samamoodi , aga ma tahaks tõesti , et ka robotite puhul oleks seda rohkem ja mulle meeldivad need robotid nagu mingid stroobis ja legod , kus sa saad tõesti midagi ehitada ja mida väiksem laps , seda rohkem talle meeldib ehitada , et kasvõi võtame selle meikiga , et kui saab ikka päriselt need juhtmed kuhugi ukse külge kinnitada teipidega ja teha mingi süsteem , siis nad on ikka väga õnnelikud
jah , Meeri , see on tõesti hea reegel , et teise õpilase pooleli olevat tööd ei tohi puutuda . siin on lihtsalt meil tekkinud mõnikord olukord , et õpilased ei tea , kas see on pooleli olev töö või on see juba lõpetatud töö , mis on lohakile jäetud , nii et noh , et siis on nagu arusaamatu , aga need , ütleme , need Lego siis erilised robotid , need on meil tegelikult siis ühes teises klassis luku taga . jah , Tiina , kunst ja tehnika , et mitte asjata ei räägita ju sellest mõttest mitte ainult STEM lähenemisest , vaid lausa STEAM lähenemisest , kus see A ongi siis A , eks ole , et science , technology , engineering , art ja mathematics . nii et kunst on selles hästi oluline , kogu selles robootikas on kunst hästi oluline . et mul oli täna väga põnev tund 10. klassiga , kus ma siis avasin neile need robotite kapid ja palusin neil mõelda välja siis robootikatunde , mis sobiksid 10. klassi matemaatikasse . ja siis oli väga põnev näha , mida nad tegid . huvitaval kombel päris mitu rühma võtsid piibotid ja nad suutsid teha selliseid asju , et see tõesti nähtavasti sobib ka tundi , et küll seal mingisuguseid ise , et kuidas piibotiga seal mingisuguseid ruutfunktsioone teha või kõike muud , nii et või näiteks , et piibotile panid pliiatsi külge , lasid piibotil mingisuguse ruumilise kujundi joonistada , siis pärast oli vaja seal kõiksugu asju mõõta ja arvutada ja mingeid asju teha , nii et ega see robotite puhul ei saagi öelda , et mingi asi on siis ainult lasteaiale ja mingi on suurtele , et ta on , minu jaoks on ka see hästi oluline , et ta arendab seda loovust ja nagu muudab tehnoloogia õpilasele lähemaks , et ta ei karda seda , et need robotid minu meelest ongi tore , kui nad on nummid ja nad on armsad ja nagu need piibotid ja dashid ja nad natukene räägivad ja vilgutavad silmi , nii et see on väga tore . nii , aga nüüd me oleme kolme kooli näitel ära rääkinud , et mis asi see innovatsioonivärkstuba on , et kallid kuulajad , kui ma küsin teilt ühe asja , kas teie koolis on selline ruum olemas , kirjutage lihtsalt jah või ei . et kuidas te ise tunnetate , kas teil on innovatsioonivärkstuba olemas või ei ole ? nii , no näete ja nüüd me saame siin väikse statistika ka , et kes ütleb ei , ei ja kellel on , et kas jah või ei ole , no nii , näete , et päris paljudel tegelikult seda tüüpi ruum on olemas . ja see jaotamise asi jah , et 3D printerid ja tehnika on jaotatud , et siin nagu tuli hästi välja , et mõnes mõttes on see tore , sest neid on erinevates kohtades ja koolimaja peal laiali , aga mõnes mõttes ei ole jälle noh , võib-olla jälle õpilase jaoks või selle jaoks , kes selles ruumis on , ei ole see kõige mugavam . ja kui te nüüd plaanite midagi sellist oma kooli teha , et siis sellisel juhul mõned mõtted ka , et vaatasin siis need Meeri ja Mari soovitused üle ja mõtlesin ise ka järele , et kõigepealt esimene asi oleks vaja uurida , et mis siis mujal tehtud on . ja teil on muide , see punkt on juba täidetud , sest täna oli teil siis võimalus külastada kolme kooli ja tutvuda nende koolide siis innovatsioonivärkstubadega . Igaüks sai mingisuguse mõne mõtte või idee ja samuti vaadata , et millised on trendid , et ma enne panin teile selle Horisoni raporti lingi , et see on ka üks hästi põnev raport . nüüd ma arvan , et suvel tuleb jälle 2018. aasta oma ka välja , et te näete üldse , et kuhu see maailm liigub . siis mulle väga meeldis see Meeri idee , et kaasake õpilasi ja õpetajaid loomisesse , et kui te seda ruumi hakkate looma , et ärge hakake looma üksi , vaid käige see idee , müüge see idee maha ja las nemad hakkavad mõtlema , sellepärast et siis sünnib midagi sellist , kus nad saavad öelda , et oo , see on meie tehtud . ja just Meeri , üksi ei jõua seda teha , et peab saama endale sellise toreda kamba . siis leidke sobiv koht , see on alati see , mida koolid ütlevad . meil ei ole ruumi  aga iseenesest , nii nagu ma teile ütlesin , tegelikult kunagi , kui mulle öeldi , et meil ei ole ruumi , et teha veel ühte arvutiklassi , siis ma läksin lihtsalt nukralt koridori , vaatasin ringi ja ütlesin , vot siia tuleb . et tegelikult mingisugused koridorinurgad või nii nagu Meeri ütles , kusagil keldris , kusagil on ikka mingisugune ruum , mis seisab nagu rohkem tühjana , ta võib olla ka multikasutusse minna , miks mitte ka raamatukokku näiteks teha innovatsioonivärkstuba , et noh , et siin tuleb lihtsalt nagu loovalt ringi vaadata . siis see vahendite leidmine , muide Eesti koolides on nende robootika ja igasuguste nende tehnoloogia vahenditega väga hästi .
et kui palju teil on nendeks teie koolides on olemas kas vähemalt üks robot või 3D printer, siis kirjutage, et kas on vähemalt üks tingimustes 3D printer või mõni robot, vähemalt üks robot. Ma tahan näha, kas siit tuleb mõni ei vastus. No on. Ah, Kaido ütleb, et neil ei ole mitte ühtegi robotit ega ühtegi 3D printerit. No nii, aga siis on, seda ei ole keeruline saada, sest ega need robotid nüüd, need haridusrobotid väga kallid ei ole. Just nimelt näete, on ja palju roboteid. Et õnneks neid vahendeid on, peab ainult vaatama. Minu jaoks on alati mure, et nad ei tohi kappi seisma jääda, et neid võiks olla võimalikult palju kasutust. Ja siis muidugi koolitused ja tugi. Et sellest nüüd Meeri palju ei rääkinud, et kas selle Edu Inno läbi raames said ka õpetajaid koolitusi või kuidas te seda tegite, et Meeri paneb siia väikse chati, et mina olen siis palju koolitanud õpilasi ja samuti ka siis õpetajaid ja õpilasi just selle mõttega, et oleks neil abi. Just Kaido enamust on jah, vist ma arvan üldhariduskoolidest, et me isegi mõtlesime selle veebiseminari puhul, et kas me kaasame ka lasteaiad ja kutsehariduse ja kõrghariduse, aga otsustasime, et aja kokkuhoiu mõttes, et kontsentreerime. Jah, eks ole, koolitus on oluline ja see tugi. Ja siis see plaan, kuidas kasutada, et see ruum oleks kasutuses tõesti nii, et mitte ainult üks kord nädalas üks tund, vaid et palju rohkem ja mulle jälle Meeri väga see sinuse filmi vaatamise mõte meeldis, et tõetage ette, eks ole, õpilased lähevad filmi vaatama ja võibolla mõni õpilane samal ajal, et see film mulle väga ei meeldi, ehitan hoopis ju robotitel asemel, eks ole, see oleks väga tore. Ei, meil Kaido kõik on oodatud, keegi pole sisse tugija, et meil on kõik, tähtis on ainult huvi. Nii et need on siis sellised ideed, et kuidas siis selle innovatsiooni värkstoaga alustada. Aga nüüd te juba ütlesite, et teil on olemas teie koolis. Ma panen nüüd uuesti selle linki siia, selle Padleti linki. Vaatan siia peale. Praegu pole keegi ühtegi pilti pannud. Võibolla teil lihtsalt ei ole teie koolist veel sellist pilti, mida te saaksite jagada või seda mõtet. Aha. Näete, Meeri kirjutab, et make block võistlusmatt on, mida saavad ka teised koolid tulla proovima. Väga hea. Nii, et kellel nüüd on innovatsiooni värkstuba ja kes tunneb, et ta tahaks mõnda mõtet jagada, see on oodatud sinna panema. Aga kui te kella vaatate, me oleme webiseminariga kohe jõudnud lõpule, et võibolla veel viimane küsimus teile, et mis on sellest tänasest webiseminarist selline peamine mõte või idee, mille te endaga kaasa võtate, et mis on nüüd see, mida te tahaksite teha oma koolis või mis teil nüüd kuulasite, mõtlesite, voh, see on lahe, et seda ma tahan teha, et pange kommentaaridesse, olge head, et siis saame meie Meeriga tagasi, et kas mõni meie mõte tekitas teil sellise tunde, et tahaks midagi teha, sest alustama peab ju alati väikestest asjadest, et mitte siis ei maksa kohe sellist karu laskma minna. Nii, no näete, juba tuleb keegi, Kristi ütleb, et teevad ära innovatsiooni värkstava. Jah, kunsti nurk, katsetage, et miks mitte, et see on nii lihtne teha. Te teate ise kevadel, kuidas võiks neid värvipliiatseid minna kuhugi turule müüma, kui palju lapsed on neid ära kaotanud. Korjate kokku, panete lihtsalt ühe laua paar tooli, võibolla teete veel mingi idee esialgu, et no, et iga nädal on mingisugune ülesane, mida peab joonistama, panete sinna veel ühe seina, kuhu kõik lapsed saavad oma tööd üles panna, et miks mitte. Nii, tehnika pluss kunst, see idee meeldis Margitile ja et tegelikult ei ole nii, et on reaalained ja humanitaarained, need asjad peavad olema koos. Nii, siis vaatame, mis mõtted teil veel olid siin siis. Nii, vaatame natuke. Horisoni, ja Horisoni raport, et muide, kui lähete sinna Hitsa YouTube kanalile, siis seal on väga põhjalikult sellest kirjas. Nii, jah, ja muidugi ma arvan, et kõik need meie koolid olid sellised, et kus tahaks ise õppida ja tahaks ise õpetada, et see on ka oluline, aga ega siis iga kool üks asi ongi, et teie teete selle kooli, et kus teie õpetate, selline see kool on, et seal tuleb ainult silmad lahti hoida ja vaadata, et kuidas saab siis tegutseda. Nii, aga Meeri, kas sul ka veel mingeid mõtteid tekis, mida sa nüüd siin lõpus tahad jagada või oleme me kõik ära rääkinud?
rõhutaks veel seda mõtet, et üksi ei jõua. Kaasake kolleege, kaasake õpilasi, nad on nii uhked selle oma töö üle ja nad saavad ka tunnustuse selle eest. No, meil selle seoses avamisega need videointerviud, mis nad pidid andma ja need ajakirjanikud, kes käisid, et nad tundsid, et see nende töö oli väärtuslik töö. Ja teine asi ka, et kolleegid, kutsuge kolleegid sinna ruumi tundi. Mina alustasin nüüd praegu algklassidest, et nad alguses on neil selline mõte, et no kus meie nüüd, kuidas mina nüüd oma ainetunniga siia, sinna tulen. Aga kui ma näitan, et tegelikult võtta see tehnoloogia, vii oma ainetundi sisse ja sa ei pea seda kuskilt tassima, see tulevad hea meelega. Tulevad hea meelega. No nii, aga kell on 8. Tund on põnevalt läinud. Suur tänu Meerile, suur tänu kõigile kuulajatele. Suvi on ees, puhake ja ma loodan, et kui me selle sama innovatsiooni värkstoa või makerspace'i juurde sügisel tagasi tuleme, siis on juba päris palju erinevaid koole ja lasteaedu ja kutsekoole ja ülikoole, kes on valmis oma mõtteid ja ideid jagama. Nii, suured tänud, ilusat õhtut kõigile ja kohtumiseni uutel veebiseminaridel.